logote etu huti bole mon ase. Apni la YouTube laga journey to kinaka kurina start kurise? Etu viewers khan logote bi apni para koi dibi na ekbar. Moi bi YouTube khuli kena iman deri to hua nai. YouTube laga to ephale ephale ki ki huni ase aro phone para bi dikhi ase. Etu YouTube to olop to bhal ase naki? Dimag bi ketiaba to aram nokore kena, ulta bi hobo nishina, etu, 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 enaka ekdam timing te adjust kuri kena. Hello guys, welcome back to Assembly Walong. Aji bi ami video ekta banabole shuru kuribole ase. To etu nohoa kite etia video ekta ami khan saishe. Etu video laga malik to ami logot kali ahishe. To tai ahi kena ami ke olop khata na interview loi kena to jaishe. To etu laga, tai laga channel to etu ase, Jisor laga Mir. Tai la channel laga naam to. To apni khan para tai la te bi jai kena morom para na subscribe kuri dibi, share kuri dibi, aro like kuri dibi de koi kena aji bi etu laga request ekta age apni khan ke janai di ase. Full interview to tai laga channel te he ase. Etu karne apni khan sabo mon hole to tai la channel te jai kena he sai dibi de koi kena etu bi janai di ase. Moi laga to shuru kuribo, moi laga sabji to. To etu olop chutu mutu na, etu ki koi, michinga pata chutney. Ekdum special ase de, local chutney. Etu banabo, bamboo shoot na, etu norom wala to ama khan hodai khai. Etu olop fry kuri kena dikhabo, ami khan achar te khabole. Aro etu mircha, nai, etu mircha, kacha mircha, etu simple achar banabo. To etu simple achar bi ami alak logot, alak pickle bikai ase na, etu logot bikai dibole mon ase. To lobole mon thaka khan to eki price ase. Bamboo shoot etu ekbar aki boil kuri kena pani to phelai dibo lage de. Kile mane pani to direct, etu bamboo shoot to direct pakai dile to tita hoi. Etu karne tita nohobole aki eku nahali kena boil kuri dibo. Etu boil kura time te etu michinga pata olop thola bole hali dibo. Moi tai la khas pura pura chingi ase de pata he. Etu pata chutney te ki ki hali bole, mircha, tomato aro ki soka mas. Etu he hali dibo simple. Etu tomato khan mircha cholai di kena rakhi dibo. Jo, eneka cholai di thakibo. Ngashi atha ase de. Etu bi cholai kena rakhibo. Ngashi to eneka he khanga kuri dibo. Ki koi? Sokai dibo na. Cholai dibo. Atha to, etu ulai dibo. Aro atha to olop hua nai. Etu aro ekbar cholai dibo atha to. Hadi to phelai dibo. Etia to boil kora to hoise. Tita to pura jaise. Etia to fry kuri kena khabole bachise. To michinga pata boil kuribole pani bohai dibo. Michinga pata to hali dibo. Paki paki kena pakai dibo ekbar. Michinga pata olai ase. Chutney banabole. To pastinga to pakabole, fry kuribole tel hali di ase. Ro kori ase. Yes, ase. Mircha bi, mircha to olop bi halibo de kile mane pastinga te ena kacha paka time te bishi jhal hoile to khabole ekdum achi ase. Etu karne olop bi hali di ase. Haldi olop hali dibo. pasporan olop hali dibo de. Etu mihin kuri kena rakhise moi. Olop hi halibo. Hali di ase. Yellow. Mitha mitha hobo de. Pani toh pura sukai dibo lage de. Jinga pata chutney toh banabo. Sabji paka time te. Tomato toh olop olop ase, etu karne eni olai dibo, thakana bi olai dibo. Kaka, gorom ase. Ayo. Michinga pata toh hali di ase. Etu bi mihin kuri dibo. Michinga pata toh dusra din bi ami dusra video te bi dikhai kena ase. Hoile bi ami aji ki khabole ase, etu hi dikhai dia karne etu hi video te bi hali ase. Bia napabi, sa manu khan bar bar thali ase koina. Olop bahar na thakile apni khan bi eni yat ahibo toh. Ami duibar dikhai dia toh. Hoi na nohoi? Viewers, subscriber khan. Toh, moi la chutney toh hoise. Imane kuri thakibo. Bhat kha time te thik para milai kena khabo. Toh, etia hoise. Hoise. Moi la sabji toh olai dibo. Wow. Mircha achar banabole toh ekbar pani toh ekdam kalak kalak hoina boil kuri thakibo. Etu time te mircha toh eni 1 minute nishina hali kena olabole ami etu pani toh boil kuribo. Toh mircha achar shuru kuri ase de, simple. Etia mircha hali dia ase, fatafat. Jo, na phota ke de. Ekbar olai dia ase aro. Pani toh jabole dibo de. Jo. Hoise. Mircha toh olop chutu chutu ase. Etu karne chinta kuri dia nai. Hoile bi hoi jabo. Aro gorom pani ta hali kena olai dia toh ase. Pani khan sob toh sukise. Etia moi etu achar hali dibo. Etu achar toh yate hali dia ase. Etia etu chelemji duita ase. To ekta ekta para milai dibo. Wah. Bhal para milai dibo. Mithatel olop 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 hali dibo. Kile mane olop komti nishina ase etu achar toh. Pasporan mihin kuri kena rakhishe moi. Etu fry kuri kena, gorom kuri kena, etu bi olop hali di ase. Etu jar na, san papri jar ase de. Yate achar banabole shisha ekdum bhal ase. To etu eneka bana toh kile mane mircha toh olop olop toh kacha ase toh na, ekbar boil pani te eneka kuri dia ase, gorom pani te. To thik para taste hobole 1 hapta ami hisab te rakhi kena khai thake. To apni khan para bi keneka ase najane, to ami etu jar te hali kena rakhibo. To jar te etu chilimchi duita to khushibo na nai, kobo nware. Etu achar tu na, bishi deri tu rakhi kena khabo tu nware de. Etu mane etu simple ase etu na. Hoilebi ek baar nimite tu ekdam bhal ase. Ek hapta, dui hapta ena rakhi kena khabole tu. Hai, complete hoise. Jo, na, ena cover kore. Sun te ek hapta nishina to longsha longsha kore kena rakhi dibo. Bas tenga, na, bamboo shoot, etu sabji to, aro michinga pata chutney. Etu tinta simple, ekdum moza para khabo de, bhal para khabo. To, aji karne to sob ke sai dia karne thank you. Bye.